Maligo, maligo. Asa siya? Swimming pool, maligo siguro. Sila? Swimming pool. Nawala? Tara, swimming pool. Ano siya sa swimming pool? Patungod, maligo, maligo na sila ron. Dool na dyan, dool. Dire. Dool lagi silang doon. Kinugdanay silang doon. Ligo na sila sa swimming pool. Lagi, sila. Tara. Ligo sila. Ada pa doon sila sa swimming pool ba? Ginugdanay. Malayo na. Naka sila? Tara pa oh. Tara. Tuwala sa kuan, pispan. Ano sila sa fishpan? Dili na pala sila diri. Gani. Padool sa pispan, padool. Basi si daddy na us para pigoy. Sila sa nagundaan. Maugid. Siguro.